Wel, bore da. Gobeithio bod fi ddim yn mynd i roi unrhyw asgofion cas i chi y bore yma, ond dwi eisiau chi feddwl nôl i'ch gwersi ffiseg chi yn yr ysgol. Elen yn siglo i ffen yn barod. Felly bod chi erioed i profi hyn, yn dibynnu ar eich athro chi. Ond un o fy hoff bethau am yn swyddi yn yr ysgol yw gweld darn o'r ffiseg yn clicio gyda'r plant. Yr eiliad na lle chi'n gweld y geiniog yn cwmpo i'w le. Yr eiliad, maen nhw'n deall rhywbeth nhw ddim wedi deall o'r blaen, neu yn cysylltu pethau am y tro cyntaf yn gweld, dyna sut mae hwnna yn gweithio. I fi, dyna'r adegau mwyaf satisfying yn yr ystafell ddosbarth. Wel, heddiw, i ni'n mynd i ffocysu ar agwedd arall o'r hyn sydd yn digwydd i Jona yn yr hanes ni wedi bod yn edrych ar dros yr wythnosau diwetha. Hanes lle ni'n gweld Jona yn profi'r agoriad llygad yna, lle mae rhywbeth yn clicio dy fe. Mae'n gweld rhywbeth, doedd e ddim wedi deall yn iawn o'r blaen. Ni'n mynd i ddarllen o Jona 2 eto wythnos yma. Os oes gennych chi feibl, trowch at y darlleniad gyda fi. Os nag oes gennych chi, mae yna rei yn y cefn os chi eisiau cael copi caled o'ch blaen chi, neu wrth gwrs mae'r darlleniad ar y sgrin. Yn darllen Jona 2 yn ei gyfanrwydd. Yna, gweddiodd Jona ar yr arglwydd ei dduw o fol y pysgodyn a dweud, gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder ac atebodd fi. O ddyfnder lleol y gweddais, a chlywais fy llais. Teflais fi i'r dyfnder, i eigion y môr, a'r llanw yn famgylchynu. Yr oedd dy holl donau ath lyfeiriant yn mynd dros fy mhen. Yna dywedais fym gyrwyd allan wrth olwg di, sut y caf edrych eto ar dy deml sanctaidd. Ceodd y dyfroedd amdanaf, a'r dyfnder o'n cwmpas. Clymodd y gwymon am fy mhen, wrth reiddiau'r mynyddoedd. Eithim i lawr i'r wlad y ceodd ei bolltau arnaf am byth. Eto, dygaist fy mywyd i fyny o'r pwll, o arglwydd fy niw. Pan deimlais fy hun yn llywygu, cofiais am yr arglwydd, a daeth yng ngweddi atat i'th deml sanctaidd. Y mae rhai sy'n addoli ei lunod gwag yn gwadu eu teyrngarwch, ond y berthaf i ti a chan o ddiolch. Talaf yr hyn a addunedais, i'r arglwydd y perthyn gwaredu. A llefarodd yr arglwydd wrth y pysgodyn, a chwydodd yntau Jona ar y lan. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Wel, wythnos diwetha, fi oedd Aaron yn edrych ar sawl agwedd gwahanol o'r hyn nath ddigwydd i Jona. A nath Aaron pigo mas gair o ddiwedd y benod gyntaf, lle ni'n gweld bod yr arglwydd wedi trefnu pysgodyn mawr i lyncu Jona. Reit ar ddiwedd y benod gyntaf, a threfnodd yr arglwydd i bysgodyn mawr lyncu Jona. Trefnodd, neu ddarparodd yr arglwydd, os chi'n cofio. A nath Aaron pwyntio mas i ni, bod Duw wedi darparu ar ein cyfer ni drwy yr arglwydd Iesu Grist. Bethon ni ddweld, nid plan B oedd y groes, ond bwriad yr arglwydd, darpariaeth yr arglwydd o cyn gosod sylfaenu'r byd. Ac wrth gwrs, oedd hwnna'n rhywbeth fe ni'n edrych ar yn ganol yr wythnos yn ein astudiaethau ni. So, welon ni wythnos diwetha, rhagluniaeth gwrthrychol, objectif yr arglwydd yn ein iachawdwriaeth ni. Trefniant achubol Iesu Grist a'i groes. Be ni am ganolbwyntio ar wythnos yma yw fel mae Jona yn dod i ddeall rhagluniaeth yr arglwydd. A ni am ofyn, be mae e fel i ni ddeall rhagluniaeth yr arglwydd yn ein bywydau ni? Dwi am rewindio nôl cwpl o wythnosau, felly bod chi ddim wedi bod gyda ni, tra bod ni wedi bod yn edrych ar lyfr Jona. Dwi eisiau ni atgoffa'n hunain o be ni wedi gweld hyd yn hyn y mywyd Jona, o'i bersbectif e. Mae Duw wedi galw Jona i fynd i broffwydo i Ninive.
Ac oedd Jona ddim eisiau mynd. O safbwynt Jona, mae e'n troi gefn ar yr arglwydd a mae yn ffoi. Mae yn rhedeg i ffwrdd. Ddim eisiau cyflawni ewyllus yr arglwydd. Ni'n gweld wedyn yr arglwydd yn danfon storm. Jona yn cysgu ar waelod y llong yn anwybyddu beth sy'n digwydd o'i gwmpas e. Mae'r morwyr yn ei ofyn, y capten y llong yn dod at Jona yn dweud gwyddia ar dy dduw. Ond y Jona ddim. A wedyn fe sy'n cael ei ddarganfod fel y drwg weithredwr, os chi'n cofio, drwy taflu'r coel brenu yna. Wedyn welwn ni wythnos diwetha bod Jona yn annog y morwyr i'w daflu i'r dŵr. Fe sy'n dweud wrthyn nhw, taflwch fi i'r dŵr. Yn dewis marwolaeth dros droi at yr arglwydd. A chofiwch bywyd oedd Aaron wythnos diwetha, bod Jona, mae'n rhoi'r morwyr fan hyn mewn sefyllfa ofnadw. Yn hytrach na bod yn fodlon neidio'r cwch ei hun, mae Jona yn gorfodi iddyn nhw wneud y gwaith drwg. Rhaid i ni ddeall rhywbeth fyna. Mae Jona yn annog y morwyr fan hyn i gyflawni pechod. Mae Jona yn y bôn yn dweud, llofruddiwch fi, taflwch fi i'r dŵr, a berthwch fi. Ydy Duw di galw am hynna? Naddo. Mae Jona yn dweud wrth y morwyr am ei laddau, a mae hynny yn bechod. Jona sydd wedi penderfynu taw dyna sydd angen digwydd. Dyw'r arglwydd ddim wedi galw am hynna o gwbl. Mae'r morwyr yn deall rhywbeth o hynny. Eto, nath Aaron pwyntio hwn i ni wythnos diwetha. Achos tra bod nhw'n taflu Jona i'r dŵr, maen nhw'n gofyn i'r arglwydd paid a dal hyn yn ein erbyn ni. Maen nhw'n cydnabod bod nhw'n gwneud rhywbeth drwg. Ond maen nhw'n gofyn paid arglwydd a dal hyn yn ein herbyn ni. Maen nhw'n gofyn am drigaredd. Yn adnod 14 o'r bennod gyntaf. Paid a gadael i ni gael ein difetha am ein bod ni yn lladd Jona. A dyna ni'n gweld wedyn, Jona yn cael ei gymryd gan y pysgodyn. A wedyn yn y pydew, yn y pwll, mae Jona yn sylweddoli rhywbeth. A dyma be ni eisiau canolbwyntio ar heddiw. Mae Jona yn sylweddoli bod yna rhywun uwch na fe yn gweithio, ei bechod e. Mae Jona yn sylweddoli bod yna rhywun uwch na fe yn sofran dros yr holl bechod yn ei storiau. A mae rhywun uwch na Jona wedi bod yn gweithio drwy'r holl hanes mwyn dod â Jona i edifeirwch. Edrychwch ar adnod 2 a 3. Gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder ac atebodd fi. O ddymder lleol y gwaeddais a chlywais fy llais. Hynny yw, mae Jona nawr wedi cael ei roi mewn pwynt lle mae yn galw ar yr arglwydd. Mae wedi dod i edifeirwch. Be mae'n sylweddoli yn adnod 3? Teflaist fi i'r dyfnder, i eigion y môr, a'r llanw yn famgylchu. Yr oedd dy holl tonau Duw, ath lifeiriant yr arglwydd, yn mynd dros fy mhen. Pwy nath taflu Jona i'r môr? Y morwyr? Ie. Ar yr arwyneb, ar lefel bydol, y morwyr. Pwy mae Jona nawr yn gweld oedd yn sofran dros hynny? Yr arglwydd. Yr arglwydd, teflaist fi, mae Jona'n deall. Dyma ni'n gweld fan hyn gwirionedd sydd yn amhosib i ni gael ein penni rownd. Dwi'n cyfaddu chi nawr. Be dwi'n pregethu ar bore yma, dwi ddim yn deall. Dwi ddim yn deall sut mae'n gweithio. Ond dwi'n gwybod bod e'n wir, achos dyna mae'r Beibl yn dweud wrthyn ni. Mae William Cunningham, oedd yn weinidog yn yr Alban, cwpl o ganrifoedd yn ôl, yn dweud hyn am be ni'n gweld heddiw.
This is the most difficult and perplexing subject that has ever been, or perhaps ever can be, investigated by the mind of man. Achos be ni'n gweld heddiw yw'r arglwydd yn defnyddio pechaduriaid yn ei pechod mwyn cyflawni ei bwrpasau tragwyddol ef. A dyma mewn gwirionedd un o'r profion mwyaf o'n ffydd ni yn sofraniaeth yr arglwydd. Ydyn ni'n credu bod yr arglwydd yn abl yn gallu defnyddio pechaduriaid yn ei pechod mwyn cyflawni ei bwrpasau e. Mae Jona yn dod i sylweddoli rhywbeth o hyn. Mae'n dod i sylweddoli sut mae'r arglwydd wedi bod ar waith yr holl amser, ei holl storiau. Nath Jona rhedeg i ffwrdd, ond be ni'n gweld yn adnod 4, fe ymgyrwyd allan o dy olwg di. Dim jyst bod Jona wedi rhedeg i ffwrdd, mae'n sylweddoli oedd yna rhywbeth ewch ar waith. Mae Jona, wrth gwrs, dal yn gyfrifol am ei bechod, ond mae'r arglwydd ar waith, hyd yn oed drwy Jona, y pechadur yn pechu. Mae Duw dal yn cyflawni ei bwrpasau, heb fod yn eog o gwbl o bechod Jona. Dwi eisiau ystyried 2 hanes arall sy'n dangos yr un peth i ni. Ystyriwch hanes Joseph a'i frodyr e. Joseph, wrth gwrs, hoff fab i dad e, brodyr yn ymosod arno fe. Yn ymosod arno fe, gyda'r bwriad o'i ladd e. Wrthyn nhw werthu fe'n geithwas, dweud celwydd am y cyfan i'w tad nhw, stori sydd llawn pechod yn bob man. Ond ar ben draw yr hanes, pan mae'r arglwydd wedi defnyddio Joseph mwyn achub yr aifft a'i deiliau yn y pen draw, be mae Joseph yn dweud wrthyn nhw? Genesis 50, adnod 20. O'r oedd y chwi yn bwriadu drwg yn ferbyn. Ond trodd Duw y bwriad yn ddaioni, mwyn gwneud yr hyn a welir heddiw, cadw'n fyw llawer o bobl. Yr arglwydd yn defnyddio bwriadau pechadurus pobl yn troi rheina yn ddaioni mwyn lles y bobl. Ond mae yna hanes fwy eto sy'n dangos hynny i ni. Marwolaeth yr arglwydd Iesu. Lladdodd y Rhufeiniaid a'r arweinwyr Iddewig yr arglwydd Iesu Grist. Nath y dyrfa yn Jerusalem galw am ei farwolaeth e. Dyma bobl oedd yn eog, yn gyfrifol am farwolaeth creuawdwr y bydysawd. Duw y mab, arglwydd gogoniant. Ond sut mae'r disgyblion wedyn yn deall beth sydd wedi digwydd? Yn Actau 4, adnodau 27 i 28, ar ôl i Pedr cael ei lusgo ger bron y Sanhedrin, ger bron y llys i ateb am wyrth mae wedi cyflawni, mae Pedr yn gasglu eto gyda'r disgyblion, a tra bod yn gweddio, mae'n dweud hyn. Canis yn y ddinas hon, yn wir, yn gasglodd yn erbyn dy was sanctaidd Iesu, yr hwn a yn einiaist, Herod a Pontius Pilate, ynghyd â'r cenhedloedd a phobl Israel, y bobl oedd yn eog, i wneud yr holl bethau y rhagluniodd dy law, ath gyngor di iddynt ddod. Yr arglwydd yn defnyddio, yn gweithio bwriadau drygionus pobl, mwyn cyflawni iachawdwriaeth i filiynau o bobl trwy waed Iesu Grist. Mae'r arglwydd, ystyriwch, does na ddim pechod gwath erioed na rhoi mab Duw i farwolaeth ar y groes. Yr unig un di-eog nath erioed fyw, di hoelio fe i'r groes. Does na ddim camwedd gwath eriod di bod
ond trwy'r bwriad ofnadw yna, bwriad pechadurus y bobl o ladd yr arglwydd Iesu Grist, fe nath yr arglwydd Dduw cyflawni iachawdwriaeth i filiynau o bobl. A mwy eto, mi oedd e wedi ordeinio bod y peth yn digwydd. Chi'n gweld pam o'n i'n gweud? Mae hwn mor anodd i ni gael ein penni rownd. Dwi ddim yn deall sut mae hyn yn gweithio, ond dwi'n gwybod bod e'n wir am bod ni'n gweld e yn y gair. Mae ffyrdd yr arglwydd gymaint yn uwch na ni, ond mae Jona yn gweld rhywbeth ohonyn nhw yn ein testun ni heddiw. Mae'n dod i weld bod yr arglwydd wedi defnyddio ei fwriadau drwg ef, wedi defnyddio'r morwyr mwyn rhoi Jona yn y pydew, pam? Fel bod Jona yn troi yn ôl. Mae Jona'n gweld, mae'r arglwydd wedi trefnu'r cyfan yn ei hanes e, wedi defnyddio'r cyfan fel bod Jona'n dod i edifeirwch. Yr arglwydd sydd wedi dod â Jona i lawr, wedi ei ddarostwng e, fel bod Jona'n troi. A mae Jona'n cael y foment na, o eglurder, y moment of clarity na, lle mae'n gweld llaw yr arglwydd. Llaw yr arglwydd sydd wedi bod ar waith. Nawr tan y pwynt yma, wrth gwrs, yn bwysig bod ni'n cofio, mae'r arglwydd wedi bod ar feddwl Jona. Mae wedi cydnabod i'r morwyr taw rhedeg i ffwrdd o'r arglwydd mae'n gwneud. Fe gafodd ei wynebu, cofiwch, gan y coel brenu, a meddwl, rhaid bod wedi meddwl, bai fi yw e, bod ni yn y storm yma, mae'r arglwydd yn barnu fi fan hyn, ac felly rhaid fi gael fy nhaflu i'r dŵr. Ond tan y pwynt yma, mae yna rhywbeth wedi bod ar goll yn y ffordd mae Jona yn gweld yr arglwydd. A dim ond nawr mae lyged e'n cael ei agor i weld, mae'r arglwydd wedi bod yn gweithredu ei fwyni. Ei fwyni, mwyn dod â Jona nôl. Rhufeiniad 8:28. Gwyddom fod Duw ym mhob peth yn gweithio daioni y rhai sy'n ei garu, y rhai sydd wedi ei galw yn ôl ei fwriad. Mae'r arglwydd yn gweithio y cyfan lles Jona, ond dim ond yn y pydew mae Jona'n dod i weld gwirionedd hynny. So'n dilyn be ni'n gweld yn hanes Jona fyna, yr her i ni bore yma, yr her gyntaf yw, ydyn ni'n gweld ein amgylchiadau ni fel Jona pennod 1, neu fel Jona pennod 2. Hynny yw, a oes gennym ni ddealltwriaeth anghywir o sut mae'r arglwydd yn gweithio, neu ydyn ni drwy ffydd yn dal ymlaen i'r gwirionedd bod yr arglwydd yn sofran ac yn ei ragluniaeth mae yn gweithio'r cyfan ein lles ni. Nawr, dwi wedi gosod pictiwr eitha du-a-gwyn fyna. Dyw e ddim mor ddu-a-gwyn â hynny. Achos mi allai fod yn ffyddiog iawn er enghraifft bod yr arglwydd yn sofran dros rai agweddau o fy mywyd i, ac yn gweithio'r pethau yna fy lles i, ond ddim yn cofio neu ddim yn gweld hynny gyda agweddau eraill o mywyd i. Fe allwn ni, oedd Aaron yn gweddio, i ni dal yn y cnawd, i ni dal yn cerdded o gwmpas yn y cnawd, bod gennym ni natur newydd, i ni bobl yn gallu bod yn Jona pennod 1 a Jona pennod 2 yr un pryd. Mi allai fod yn ffyddiog, er enghraifft, bod yr arglwydd yn gweithio fy lles yn darparu ar gyfer y manylion bach yn y mywyd i. Bod fi'n gallu dal mlaen i eiriau Crist yn Matthew 6:25. Am hynny rwy'n dweud wrthych, peidiwch â phryderu am eich bywyd, beth yw fwyta neu yfed, nac am eich corff, beth yw wisgo. Ond nid oes mwy fywyd rhywun na bwyd, a mwy yw gorff na dillad. Allai dal mlaen i'r gwirioneddau yna yn darpariaeth beunyddiol Duw ar fy nghyferi. Tra ar yr un pryd, mi allai fod yn anobeithio a llawn pryder wrth feddwl am sefyllfa ysbrydol yn gwlad ni, neu sefyllfa gwleidyddol
y byd. Weithiau'n problem ni yw bod ni'n limitio'n golwg ni o sofraniaeth Duw. Bod fi'n cydnabod sofraniaeth Duw yn y pethau fi'n gallu gweld, ond yn y pethau sydd yn anweledig, yn y pethau sydd yn anoddach i fi trystio, dwi'n amau sofraniaeth e. Mae rhaid i ni gael ein golwg ni o sofraniaeth Duw wedi ei gywiro a'i godi fel ein bod ni'n deall mae'r arglwydd yn sofran dros y cyfan. Bob dim. Ac yn ei ragluniaeth, fel wnaethon ni ddarllen o'r Rhufeiniaid, mae'n gweithio'r cyfan, popeth. Sna ddim byd sydd tu hwnt i weithredu'r arglwydd lles y rhai sy'n ei gario, a sydd wedi cael ei galw yn ôl i fwriadau. Y cwestiwn cyntaf dwi eisiau gosod ger eich bron chi yw hyn. Os nad ydych chi'n nabod yr arglwydd, sut ych chi'n gweld eich taith chi o gyrraedd y pwynt yma heddiw? Fe damwen yw bod chi fan hyn heddiw os nad ydych chi'n nabod Duw? Os chi ddim yn nabod yr arglwydd Iesu Grist, gai gosod ger eich bron chi, mor anhybygol yw y byddech chi yma os oedd e lan i chi. Mwy na hynny, bydde fe'n amhosib bod chi yma yn dod wyneb yn wyneb gyda'r newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist, oni bai bod yr arglwydd wedi gweithio mwyn dod â chi i'r pwynt yma. Hyd yn oed heb i chi wybod be mae'n neud. Os nad ych chi'n credu, mae'r Beibl yn dysgu bod yr arglwydd wedi gweithio pob dim yn eich bywyd chi, fel eich bod chi yma ar y pwynt yma heddiw, yn clywed y newyddion da bod yr arglwydd Iesu Grist wedi mynd i'r groes, wedi marw dros bechod, fel eich bod chi yn gallu nabod yr arglwydd yn dduw arnoch chi, dod yn blentyn i dad nefol, derbyn maddeuant a bywyd tragwyddo. Os ydych chi'n troi mewn ffydd ac edifeirwch. Yr arglwydd sydd wedi dod â chi i'r pwynt yma. Ac felly'r cwestiwn i chi, fel Jona, a wnewch chi droi? A wnewch chi meddiannu'r geiriau yna, gelwais ar yr arglwydd yn fy nghyfyngder, yn fy mhechod, yn fy eogrwydd, yn fy ngwarth. A wnewch chi galw ar yr arglwydd, fel eich bod chi'n cael byw. I ni sy'n credu, mae'n y gyfle gyda ni fan hyn i fyfyrio ar ragluniaeth yr arglwydd, a'r cyfan mae e wedi gwneud drosom ni. Yn y lle cyntaf, fel nath Aaron pwyntio mas yn ei wythnos diwetha, mae rhaid i ni ddechrau gan ddiolch i'r arglwydd bod e wedi darparu ar ein cyfer ni yn ei ragluniaeth ar Galfari. Fel bod maddeuant ar gael i ni, fel bod modd i ni nabod ein creawdwr yn dad. Ond mwy na just myfyrio a'r ragluniaeth yr arglwydd sy'n cael ei ddangos i ni drwy ei weithredoedd penodol yn yr ysgrythur, mae rhaid i ni hefyd fod yn bobl sydd yn myfyrio ar ragluniaeth yr arglwydd yn ein bywydau ni. Ragluniaeth yr arglwydd sydd yn weithredol heddiw, nawr, sydd i arwain ni a lle ydyn ni nawr. Dyma rai bethau i ddiolch i'r arglwydd amdanyn nhw. Diolchwch i'r arglwydd am ei ragluniaeth yn eich iachawdwriaeth chi. Nawr, i ni sydd wedi dod yn Gristnogion yn hwyrach yn ein bywydau ni falle bod rhagluniaeth yr arglwydd yn fwy clir mewn ystyr, falle bod ni'n gallu cofio'r tro cyntaf i ni glywed yr efengyl, cofio'r bobl nath rannu'r efengyl gyda ni am y tro cyntaf, cwrdd â'r Cristnogion yna, ar y pryd yn meddwl, pwy yw rhain? Pwy yw rhain? A mond wedyn, ar ôl trystio yn Crist, gwerthfawrogi a byddwn ni'n treulio tragwyddoldeb ger bron yr orsedd gyda'r bobl yna yn moli'r arglwydd, oherwydd sut na fe ddefnyddio nhw mwyn ein cyrraedd ni. Pan dwi'n meddwl am y cyswllt cyntaf yna ges i gyda Cristnogion Efengylaidd, o'n i yn maes B, yn yr Eisteddfod. O'n i wedi mynd gyda'r bwriad o yfed a meddwi am yr wythnos. Dyna o'n i'n neud.
Ond y bwriadau drwg na oedd gen i fi, nath yr arglwydd gweithio yn ei ragluniaeth drwy'r amgylchiadau yna mwyn dod â fi at yr efengil. I rai ohono ni, falle sydd wedi dod yn Gristnogion yn ifanc iawn, sydd ddim yn cofio pryd nathon ni droi at yr arglwydd Iesu Grist. Dyw rhagluniaeth Dduw ddim tamed llai. Diolch i Dduw am rieni nath e achub, fel eich bod chi'n clywed yr efengil mor ifanc. Diolch am achub mam Gys a dad Cys neu mamau a tadau, pwy bynnag oedd y Cristnogion cyntaf yna nath basio ymlaen y ffydd. Mae pob un Cristion, os ydych chi wedi cael eich dod yn Gristion yn hwyrach mewn bywyd neu yn gynnar iawn, mae stamp rhagluniaeth yr arglwydd arnoch chi. Rhaid i ni glodfori'r arglwydd am ei ffyddlondeb o genhedlaeth i genhedlaeth, neu ffyddlondeb ato ni sydd wedi dod yn Gristnogion yn hwyrach. Yn ail wedyn, diolchwch i'r arglwydd am ei ragluniaeth yn eich cadwedigaeth chi, yn y ffaith bod yr arglwydd yn eich cadw chi. Mae'r arglwydd wedi darparu ar ein cyfer ni y cyfan sydd ei angen arno ni i redeg y ras fel Cristnogion. A mae'n mynd i barhau i wneud hynny. Sgwn i os bydde fe'n newid ein calonau ni, ein baich dros yr eglwys, os oeddwn ni'n gweld yr eglwys drwy lyged ragluniaeth. Nid just brodyr a chwiorydd yn Crist ydych chi i fi, nid just fy nheulu cyfamodol ffydd, nid just cyd-gredinwyr a chyd-addolwyr, ond y bobl penodol yna, mae'r arglwydd yn ei ragluniaeth wedi darparu, fel bod fi'n gallu cerdded ochr yn ochr gyda nhw drwy fywyd, mwyn helpu fi i ddilyn Mae'r eglwys, mae'n eglwys ni fan hyn yn rhodd rhagluniaethol gan yr arglwydd. Mae'r arglwydd wedi darparu ar ein cyfer ni mwyn ein cadw ni. Fel ein bod ni'n annog ein gilydd, yn dal ein gilydd yn y tebl, yn codi llyged ein gilydd at y nod. Mae'r eglwys, edrychwch o'ch cwmpas, mae'ch brodyr a chwiorydd chi fan hyn yn rhoddion rhagluniaethol gan yr arglwydd. Diolchwch i'r arglwydd am yr holl amgylchiadau yna wedyn, sydd drwy ei ragluniaeth wedi eich dwyn chi'n agosach iddo fe. I chi sydd wedi bod yn cerdded gyda'r arglwydd am amser, dwi'n siŵr eich bod chi wedi profi cyfnodau anodd, cyfnodau sydd wedi gwneud i chi reslo, wedi amer o bosib, efallai bod chi'n cerdded trwy cyfnod fel yna nawr. Yn y cyfnodau yna, ni'n gallu cwmpo i feddwl, ble mae'r arglwydd yn hyn i gyd? Ydy'r arglwydd wedi fy ngadael i? Yn debyg i eiriau Salm 88, nath Aaron ddarllen i ni. Y salmydd yn teimlo'n hollol abandoned, yn y pydew, yn y pwll, yn gofyn ble mae'r arglwydd. Mae'r Puritan John Flavel yn ysgrifennu hyn. The providence of God is like Hebrew words. They can only be read backwards. Weithiau, mond ar ôl i ni ddod trwy'r cyfnod anodd, ar ôl i ni ddod trwy'r treial, i ni gallu edrych nôl a gweld mor glir oedd yr arglwydd yn ein cynnel ni, oedd e wedi darparu ar ein cyfer ni yn y ffyrdd o'n i ddim wedi gallu dychmygu ar y pryd, yn y ffyrdd o'n i mor ddall i weld ar y pryd, ein bod ni'n gofyn arglwydd ble wyt ti, tra yn y cyfan oedd e'n gweithio mwyn dod â ni i werthfawrogi ei gariadau fawr e. Ar y diwrnod olaf, fe fyddwn ni'n profi hynny yn ei lawnder. Fe fyddwn ni'n gallu edrych nôl ar ein bywyd ni a gweld just pa mor ddall o'n ni i ragluniaeth yr arglwydd. Just pa mor ddall o'n ni i weld yr holl ffyrdd oedd e ar waith. Ond tan hynny, tan y diwrnod ol yna, gaich annog chi wedi o 3 ffyrdd. Gweddi proactif yn y lle cyntaf. Arglwydd
Pan dwi yn wynebu treialon yn y byd yma, pan ddawn nhw, helpa fi i ymddiried dy fod di wedi darparu ar fy nghyferi. Hyd yn oed pan dwi'n ddall i weld hynny, rho'r ffydd arglwydd i fi drystio na ti. Gweddi o gyffes wedyn, arglwydd maddau fi am yr holl ffyrdd dwi wedi methu a diolch i ti am dy ragluniaeth, am bod fi mor aml yn ddall i weld sut ti wedi darparu. A wedyn gweddi o ddiolch. Wedi dod trwy dreialon a hyd yn oed yn y treialon pan ni'n methu gweld e, diolchwch i'r arglwydd am ei ddarpariaeth a'i ragluniaeth. Ac mae'n addo darparu a gweithredu'r cyfan er lles y rhai sy'n ei garu e. Mae hynny'n wir am dreialon. Mae'n wir am demtasiwn hefyd. Paul yn ysgrifennu yn ei lythyr cyntaf i'r Corinthiaid yn pennod 10, adnod 13. Nid oes un prawf wedi dod ar eich gwarthaf nad yw'n gyffredin i bawb. Y mae Duw'n ffyddlon ac ni fydd ef yn gadael i chi gael eich profi y tu hwnt i'ch gallu. Yn wir, gyda'r prawf fe rydd ef ddihangfa hefyd a'ch galluogi i ymgynnal dano. Fe rydd ef i chi ddihangfa. Bydd yr arglwydd yn darparu ffordd mas pan ni'n dod wyneb yn wyneb gyda temtasiwn. Ein trafferth ni yw yn ein pechod ni, yn aml, dyn ni ddim yn bachu ar y ddehangfa yna. Ond mae'r gair yn dweud, mae'r arglwydd yn darparu. Mae yna ffordd mas. Os ni'n troi at y fe, ymdaflu'n hunain i'w freichio fe. Boed drwy dreialon neu drwy demtasiwn, mae'r arglwydd yn gallu defnyddio ein holl amgylchiadau ni mwyn ein dwyn ni i werthfawrogiad dyfnach o'i gariad a'i sofraniaethau. Yn ola wedyn, diolchwch i'r arglwydd am ei ragluniaeth yn ein galwad ni adref. Mae Pedr yn esiampl. Iesu'n dweud wrth Pedr, yn wir, rwy'n dweud wrthyt pan oeddet yn ifanc, yr oeddet yn dywrygysu dy hun, ac yn mynd lle bynnag y mynit. Ond pan fyddi'n hen, byddi'n estyn dy ddwylo i rywun arall dywrygysu, a mynd â thi lle nad wyt yn mynd. Dywedodd hyn i ddangos, mae'r arglwydd yn gwybod yn union sut fydd bob un ohono ni'n cael ein galw adref ato fe. Ac yn ei ragluniaeth, fe fydd yr arglwydd ddim jyst yn cerdded gyda ni, ond fe fydd e'n mynd o'n blaen ni. Canlyn fi, mae'n dweud wrth Pedr, fydd e'n mynd o'n blaen ni, bob cam o'r ffordd. Sneb ohono ni'n gwybod pryd fydd y diwrnod yna'n dod, ond fe allwn ni wybod, felly ni trystio, fydd e ddim yn sioc i'r arglwydd. Wedi ordeinio'r diwrnod yn barod. Psalm 139, adnod 16. Gwelodd dy lygad fy nefnydd dilyn, y mae'r cyfan wedi ei ysgrifennu yn dy lyfr. Cafodd fynyddiau ei ffurfio pan nad oedd yr un ohonynt. Felly ni drystio. Pob cam o'n bywyd ni, hyd yn oed ein diwrnod olaf ni, hyd yn oed yr eiliad i ni'n gadael y byd yma ac yn ymuno gyda'r arglwydd. Fe fydd yn darparu ar ein cyfer ni. Fe fydd y gyda ni pob cam o'r ffordd yna. O fyfyrio ar yr holl bethau hyn, dwi eisiau cloi gyda un dyfyniad gan Spurgeon. O fyfyrio ar yr holl bethau yma, y rhagluniaeth yr arglwydd, sofraniaeth yr arglwydd, ei ddarpariaeth yn ei gariad, yn gweithio'r cyfan ein lles ni. Pan mae gynnon ni olwg mawr o ragluniaeth a sofraniaeth yr arglwydd, fedrwn ni ddweud hyn. The sovereignty of God is the pillow upon which the child of God rests his head at night, giving perfect peace. Gaich annog chi bore yma, godi eich golwg chi o ragluniaeth a sofraniaeth Duw. Fel Jona, dwi'n gweddio byddwch chi'n profi'r foment yna o gallu edrych nôl a sylweddoli'r holl ffyrdd mae'r arglwydd wedi bod ar waith. A thrwy drystio yn hynny, eich bod chi'n profi heddwch ynddo fe. Amen.